Good morning, Sister Sanyata. Good morning, everyone. Ayan. Good morning, good morning. Good morning, Benedict Sumakbay. Good morning, Pastor Freddy. Huwag nga mayatong ti salon at iyo. Good morning, good morning. Good morning. Welcome. Iti dito yung morning devotion. Wow. Sana all nga kunada. Walking. Good morning, everyone. Good morning, Giselle. Good morning, Elena. Nga otoy. Good morning. Okay, so paki-share tayo daytoy, pakitag tayo day kapamilya tayo. Pakitag tayo dagiti life group members. Church mate tayo. Sige kakabsat while waiting at worship tayo. Kiyaman tayo iti Apo. Gusto ba Wednesday tata? Bakit dino adati akin schedule tatakot. Okay, here we are. Let's sing a song. It is good to give thanks to the Lord. It is good to give thanks to the Lord, to sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness of the 10 strings lyre, to the melody of the harp. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works of your hands. I sing for joy. Wonderful. It is good to give thanks to the Lord, to sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Of the 10 strings lyre, to the melody of the harp. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works of your hands. I'll sing for joy. How great are thy works, O Lord, thy
God, dito yung agsapa po Diyos, si parangarang na iti kinaimbag, iti kinaman nakabalin mo. Lord, it declares, O Lord God, the goodness in the wonderful works of your mighty hands, O God. Idaydayaw mi, tinagan mo, Apo, iti panagbangon mi tatang agsapa, agyaman kami, iti piksa, agyaman kami, iti panang renew, ti puso, panpanunot, kan strength, itong galmay sa Apo. And Lord God, we praise and honor you, Lord God. Idaydayaw na kata sikat ti man nakabalin. Sikat ti Diyos nga man nakabalin, si bibiyag, saan Apo nga mauma, kan saan nga mabannog, nga mang asikaso panagiti anak na. Lord God, idaydayaw na ka Apo. Lord, this morning, Lord God, we just commit unto you this time. Dito nga mabit Apo nga gundaway. God, tinagan mo iso iti may tag-ay, iti biyag tunggal may sa kada kami. Saan nga itinagan ti siya sinuman, Apo. But only your name, Jesus. So Lord, we lift your name, Jesus, higher. We lift your name, Jesus. For you are the King of kings, and you are the Lord of lords. You are our Savior, our Redeemer. Hallelujah, blessed be your holy name. We praise you, we honor you. In Jesus' name, amen, amen. Amen. Nakaskas daw nga agsapa. Good morning to everyone. Good morning, Sis Eds. Good morning you dita Basig. Yan, tika kabsat tayo dyan Basig. Okay? So, expect tarak nga iti dito yung agsapa kat will be inspired once again. Agyaman tayo dyan message nga nangagan tayo idiya kalman true kon ni Ezra. Pudno launay. Hello, kani ading Julie Balikwoy, ije Mangkayan, dagiti kakabsat tayo nga taga Mangkayan. God is good. Yan, nagmayat niya, ije message idi kalman, ngayon share ni Ezra, nga masapul, tapno ti kastakot madan tayo, ti self-control, masapul nga ije foundation, iti pamati tayo, nakasaad kuma ije bato. Ije bato nga salsaritaan nakat ni Jesus Christ, the right foundation, maraydayaw iti Apo kakabsat. Okay, ti basaan tayo tatangag sapak at masarakan dito yung Matthew chapter 4. Matthew chapter 4 verse 1. Okay, 1 to 11. Dito yung I will just read it so magmamano. Yan. Okay, before that, kahit kung akablawan dingan ha August. Ayan. So, dito yung kabsat tayo, idikalman nga nagbuya ijay niya. Some part iti preaching tayo nga in-post ko ijay FB, ijay timeline ko. And I praise the Lord. I hope nga adadang iti matultulungan tayo spiritually for them nga ma-uplift. Kat iti dito nga gundaway adda nga naka-join. So, thank you for joining. Amin nga nag-join dito, you are nirito yun, you're a great support iti dito nga ministry. At the same time, the Lord will bless you. Yan, sa dinuman nga lugar ti ayan tunggal maysa, anyaman mo't nga church or denomination ti ayan ti tunggal maysa kat we are one in the body of Christ. And of course naman, no Sunday, let us continue to support. So, da kayo iti support system na iti ministry. Okay. So, welcome everyone. I-like tayo dito nga page and then subscribe. Tapno, ma-notify tayo no adadagiti ko. So, every morning po iti wordcasting devotion tayo. Kinadamot iti live tayo iti Sunday. Dagiti han nga makapan iti church nga ada iti han nga nasa ati condition da. You're welcome. Yeah. Kan dagiti awan ti pag-churchan na welcome. No, asidid kayo dito irisan. Dito yung location me, number 12, Purok 27. Irisan, Baguio City. Yan. Okay. So, let's proceed. Iti basaan tayo tatang agsapa. Ije Matthew chapter 4. Kay kunan na ti Ilocano, ti Espiritu inturong na ni Jesus. Ije litang. Tapno sulisugon ti Diablo. Kalpasan ti 40 nga aldaw kan rabii, asaan na panangan, nabisinan ni Jesus, imasidag kinkwana ti Diablo kot kinunana, no sika ti anak ti Dios,
pagbalinam at tinapay dagiti bato. Ngem insungbat ni Jesus, kuna tinasantuan a surat, saan lang at tinapay ti pagbiag ti tao, nudi pay ket titunggal balikas nga aggapo iti Dios. Maray dayaw ti Apo. Verse 5, ti diablo inturong na ni Jesus, tinasantuan a syudad, ket impan na iti kangatuan a paset ti templo. Sana kinuna, no sika ti anak ti Dios, tumapuak ka man, agsipud ta kuna tinasantuan a surat, bilinen to ti Dios dagiti angheles na amangaywan ken ka, tapayaan da kanto, tapno uray dagiti sakam saan amadunor iti bato. Verse 7, ngamin sungbat ni Jesus, kunamot tinasantuan a surat, di mo sulisugon ti Apo a Dios mo. Impan ti diablo iti nakangat-ngato abantay, ket impakita kinkwana dagiti amin apagarian dagiti lubong agraman dayagda. Ited ko kinkaamin dagitoy kinuna ti diablo, no agparintumeng ken agdaydayaw kakanyak. Verse 10, insungbat ni Jesus, pumanaw ka Satanas, kunatin na santuan na surat, agdaydayaw ka iti Apo a Dios mo, ket isulaeng ti pagserbyam. Verse 11, iti kasta pimanaw ti diablo, dimteng dagiti angheles, ket nagserbida ken ni Jesus. Ni Apo iti mang bendisyon, iti daytoy nga panakabasa iti sauna. So, iti sinarsarita tayo dito bulan iti August, ket it's all about self-control or temperance. No apay nga daytoy self-control isu tina-pick up tayo nga isuman iti i-highlight tayo from ijay 9 fruits of the Holy Spirit. Gaputa iti self-control isu iti susi iti amamin, tapno dayjay bunga iti Espiritu Santo agtuloy nga makita iti biag tayo. Without self-control, isu iti mang black ijay panagbunga tayo, panagbunga iti bunga iti Espiritu Santo, isu ti mang black iti panakakita iti bunga ti Espiritu Santo iti biag tayo. So iti dito yung gundaway kinabilak dito iti title na kunana Jesus the model of self-control. Ni Jesus isu ti modelo iti panagtepel wenno temperance nya. Just remember that chapter 4 iti Matthew ket sarsaritaan na nga nag-fasting ni Apo Jesus iti almost 40 days. Nag-ayunar. Saan nga nangnangan, nudikat nagkarkararag. So, dito'y pelang panag-fasting na, ngaykat ada iti panakasulisog. After iti panag-fasting ni Apo Jesus, ada iti temptation. Ada iti sulisog nga dinumteng kinkwana. So, datayo nga nakapadpadas iti panag-fasting, malapit na naman ang ating spiritual preparation for the month of September. No, datayo nga nagfa-fast ngay ket adu iti temptation. No, di irugim nga ag-fast ket ayo, kaslat ti feeling mo ket ayo, kahit ko nga kanon da dya, umado iti kayat mo nga kanon, into no irugim ti ag-fasting. Di mo taya, pa-approve naman dyan, kung approve kayo. No irugim nga fasting or ada ka iji middle iti ngan-ngani nga agtenga ka iti fasting, umado iti panpanunutom nga agkakaimas nga makan. Iso nga agi-istorya kami kadagiti church leaders niya nga no jeriknam kat agkuret amalpas ti fasting tapno inak kanen da jay kayat ko nga kanen. Ngam no into no malpas kang ag-fasting, awan mutlaeng nya. So nga ijay panang aramid tayo iti pagayatan iti Apo, adu dagiti sulisog, adu dagiti temptation, kat uray ni Jesus Christ, kunak nga isu iti model of self-control. Ada iti self-control na, tano, dajay pan nakabisbisi na kumangay kat kunana kumaidi offer ni Satanas, dagijay da nga challenge kinkwana agasem deta kunana kat no talaga nga sika iti anak ti Dios pagbalinum daytoy nga bato nga tinapay kunana gaputa amon ni Satanas nga nabisbisin ni Apo Jesus, but because of anya dije adda kini Apo Jesus nya adda kanya na iti temperance, adda kanya na iti panagtepel isu nga na overcome na. So adda dagiti
talo nga banag ditoy nga kayat ko nga i-share how nga ni Jesus Christ nagbalin nga model of self-control. Number 1, idi nga inmasideg ni Satanas kinkwana nga nang timtar kinkwana kuna ni Jesus Christ. Umuna nga inaramid ni Jesus Christ, he refused to obey what the devils offered. In refuse ni Jesus, the day offer ni Satanas, saan na nga ginundawayan? Apay nga agpayso, nabisbisi nakot. Nabisbisi nakot, apay nga agpayso, di bali, Diyosakmat, kat mabalin kumot nga bawiyon, hanamot nga kuna, but then, tinakderana, he refused the devil's offer. Gaputaw, the moment nga ipakita ni Jesus ti kina Diyos na, kini Satanas, mabalin nga, the jay iti pinaka ruangan nga dagi agsasaruno nga life ni Jesus, haan na nga ito nga ma-overcome dagiti temptation. Ngam ni Jesus Christ kas anak iti Dios, he modeled the self-control. In modelo na iti panagtepel ni Jesus Christ. So umuna nga inaramid na, he refused to obey what the devils offered. In refuse na. Gaputa, mamati ni Jesus Christ, haan nga dajay panangana iti tinapay iti mang satisfy ijay longings na. Number 2, how the Lord Jesus Christ became the model of self-control. Iso daytoy nagpasakop ni Apo Jesus ijay sao iti Dios nya. Nagpasakop ni Apo Jesus ijay sao iti Dios nya. Patpadasak nga English daytoy kutang ko ma-English ya. So nga English yuman, nagpasakop ni Apo Jesus ijay sao iti Apo nya. Kat, dito verse 4, irugi tayo dyan, verse 4. Kunana, ngam insungbat ni Jesus, kunatin na santuan asurat, okay? Kunatin na santuan asurat, ni Jesus Christ, the jay word iti Apo, the jay sao, na santuan nga sao, ngay kat, pinanunot ni Apo Jesus, nabilag the jay sao iti Apo, iso nga, nagpasakop ni Apo Jesus. Jesus Christ live under the words of God. Talinaed, nagbiag ni Apo Jesus ije sao iti Apo, pinagbiagan na da je word iti Dios, nga da je word iti Apo nga ikat, it is a powerful words, nga da je word iti Apo, isu iti mang satisfy ije kararwana. So, he used the authority God has given to him. Inusar na da je authority, da je word of God. So the word of God that was given to us, diyan na itod kada tayo, that is our authority, that is our weapon. He used the authority God has given to him. Laglagi pun tayo, God has given us the spirit of power, not the spirit of timidity. So, no usaron tayo da jay sao iti Apo, no panunuton tayo, no agpasakop tayo jay sao iti Apo, agbalegi tayo. Ada iti self-control, ada iti panagtepel kada tayo. Kabailan tayo nga tepelan dagiti temptation when the word of God isu iti mangsakop kada tayo. The power of Satan, the word ni Satan, always nga panpanunuton tayo nga Satan wants to destroy the plan of God. Babon ije word na mutlaang. Ni Satanas kayat na nga dadaulan dajay plano iti Dios, ijay biyag tayo. Laglagi pun tayo deta. So, uno apay nga ni Apo Jesus, he became a model of self-control. Gaputa kayat na nga ipakita kada tayo nga tattao. Nga, aday iti panagtupul tayo, isudadjay iti mang irwangan iti bilag tayo. So, the power of Satan wants to destroy the plan of God, ijay biyag tayo. Nga ti plano ti Apo nga ikat agbalegi tayo. But Satan wants to destroy us by using dagiti na dumado mga temptation. Kabisado ni Satanas dagiti pakasulsulisugan ti tao. Kabisado ni Satanas ti pakasulsulisugan iti tao. So nga, we need to be careful. Let us allow the word iti Apo nga dengdenggen tayo ti everyday. Isu kuma iti mangbalkot kada tayo da jay word ni Apo, because in the word of God, it is a powerful weapon nga mabalin tayo nga aramidon. So number 1, Jesus refused to obey what the devils offer. Number 2, nagpasakop ni Apo Jesus ijay sao iti Dios. He used the authority. He used the power of God's word. Number 3,
Jesus used the word of God right. Okay. Jesus used the word of God right. Okay. Kasano tayo ba nga usaron da sao iti Apo nga umiso when temptation comes in our lives? Kas ano tayo nga usaron da sao iti Apo? Okay, kahit kung nga ituloy tayo dito ay nabadi ay. Ituloy tayo nga basaan. Inusar ni Jesus Christ ti sao ni Apo nga usto. So nga, kitan tayo di pa nang usar tayo iti word ni Apo, tahaan nga kumkumpormi. Nya? Adadagi ni, basta ag in Jesus name da nga haan nga proper. Basta in Jesus name da nga haan nga umiso. Nga haan nga umiso nga gundaway. So, diay kitaan tayo. Ijay, verse 5, ituloy tayo man dito yung basahan. Ti Diablo inturong na ni Jesus iti nasantuan a syudad kat impan nati kangatuan apasot ti templo. Sana kinuna, no sikat ti anak ti Dios tumapuakan, manipod, agsipod tako natin na santuan asurat. Okay. So even ni Satan, bulod na da jay sao iti Dios. Yeah. So nga let us be careful, let us know kaasapulan nga amon tayo ti sao ti Apo. Gaputa uray ni Satan kat usaro na ti sao ni Apo Dios. Yeah. Usaro na iso nga ada ijay iti panaka-deceive, ada ti deception. Because Satan can use the word of God. Bulodo na di sao iti Dios niya. Kunan ni Satan, kunan mo't dinasantuan nga surat nga bilinon ti Dios dagi anghel. Nga mga iwankin ka, dito mapuak ka. Nya, very deceiving ngay. Nya, makasulisog nga talaga. Ngam ni Apo Jesus, amuna da jay sao iti Dios niya. Ngam insungbat ni Jesus, kunamot tinasantuan asurat, di mo sulisugon ti Apo a Dios mo. From chapter 1 to, from verse 1 to verse 11, Jesus used the word of God right. Jesus used the word of God perfect. So, isurusuro na kada tayo, how we use the word of God nga umiso. In the right time, is accurate nga situation, masapol nga amu tayo nga usaron da jay sao ti Apo ijay proper nga situation. Like for example, ngay kat ijay daily life tayo nya. Ada dagiti tiyempo nga ada dagiti sitwasyon ngay nga no agsaksakit ti tao de. No agsaksakit kas pagarigan dito sitwasyon mi nya. Apo, kunamot nga agasam no umawag kami, agasam ti masaksakit mi umawag kami. Apay ngay nga kastoy, no kasjay laang ngay iti panang tratok iti word iti Apo, matagal nang discourage ako. Matagal nang huminto na ako sa pananampalataya. It is because the word of God, nya, no usaron tayo nga right, apay ngay kunamot Apo nga agasam dagiti masaksakit, apay ngay nga anak nga maagasan, no agpatingga tayo ijay, inusar tayo ijay word ti Apo ijay pinaka-basic at nagpatingga tayo ijay, awanon da tayo tilugi. So we need to use the word of God perfect. We need to use the word of God in a right situation, in a right time, ijay accurate. Siyempre, kas ano tayo nga usaron jay word iti Apo nga umiso, let us ask the wisdom from the Lord. Dawaton tayo ti kinasirib nga aggapu iti Dios. Gaputano, haan tayo nga usaron da jay word iti Apo nga accurate wenno umiso, isupay ket din ti pakadiscouragean ti tao. Isupay ket din ti pakaiaw-awanan tayo. Apay ngay Apo, kunamot nga no kumatin mapuak ni Jesus Christ inya ijay. Ket kunagamin ni Satan, sige tumapuakan ata kunamot tinasantuan nga surat nga ibaon ti Dios ti anghel na nga mangtapayakin ka. Ni Satan dinisib na ni Jesus Christ. But Jesus Christ used the word of God in the right situation, in the right time. Kuna nga minsungbat ni Jesus, kunamot tinasantuan na surat, di mo sulisugon ti Apo at Dios mo. Nuhaantay nga amo ti sao ti Apo kot umay ti temptation kada tayo. Mabalin nga kuna tayo nga adibali ta ni Apo Dios kot mamakawan, dadjay tupay nagbasol kot kuna ni Jesus nga pakawanem ti mamin 70 kot 7. Mabalin ngay nga kunaan tayo tikas jay, but we need ngay nga amuan nga usto da jay sao ni Apo Dios. Amen ba? Kakabsat nya. So we need nga isu iti improveon tayo. Jesus Christ used the word of God in
the right time. He used the word of God right. Yeah? When we use the word of God right, we will overcome sin. Maadaan tayo maada iti self-control kada tayo. Mabalin tayo nga makontrol ti emotion tayo. Mabalin nga makontrol tayo ti bagbagi tayo because of the powerful words of God. Yeah? Ma-overcome tayo. So let us keep devoting ourselves. I-devote tayo, dahil biyag tayo ijay sao iti Apo. Yeah. Devote ourselves, ijay pa nag-study tayo iti sao ni Apo because nagdakkel nga influensya iti sao iti Apo kada tayo. Yeah. So, keep devoting ourselves, ijay pa nag-adal tayo. So, conclusion, Psalms chapter 119, ijay Psalms chapter 119, verse 11, kunan ngay ni David, tani David kat adu ti tiyempo nga na temp isuna, adu ti tiyempo nga nasulisog, yung self-control niya haan na nga natengel, iso nga nasulisog, kat malamang isebiyag tayo, tao tayo, we are ada dagiti pagkurangan tayo, ada dagiti pagkapuyan tayo. No itulok tayo, nalaka tayo nga masulisog. But because of the power of God, nga isuti ng balkot kada tayo, we can overcome. Anyati kunan ni David, Psalms 119, verse 11, kunana, Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Iti saom, idulin ko, dito'y pusok tapno jak agbasulkin ka. The word of God can protect us. Kat babon iti sao ti Apo, everything will be all right. Yan, maraydayaw ti Diyos. So nga, the Jay kakabsat, Jesus, the model of self-control. Apay nga ni Jesus, nagbalin nga model, iti self-control because he refused to obey the devil's offered. Number 2, nagpasakop isuna ijay sao iti Dios. Number 3, he used the word of God right. Inusar na day sao ti Apo nga umiso. May the Lord bless us. May the Lord will help us kadagiti anyaman nga saan tayo nga kayang aramiden, and we will become overcomer. So, the iti sitwasyon tayo nga tao dito rabaw ti daga. Overcome. Every day, we need to overcome. Yan. So nga, agyaman tayo ta, napudno iti sao ti Apo. Okay? So, ni Apo iti yamang bendisyon, iti tunggal may sakada tayo. So, we overcome by the blood of the Lamb. We have overcome by the blood of the Lamb. By the power of His blood, we will stand. We have overcome by the blood of the Lamb, and He will bring the victory. You are overcomer. We are all overcomer by the blood of the Lamb. Oh, we have overcome by the blood of the Lamb. By the power of His blood, we will stand. We have overcome by the blood of the Lamb, and we will have the victory. Kararagmi, Apo Dios, gaputa mamati kami, itibilag ti saom. Apo, tao kami nga adu dagiti pagkurangan mi, adu dagiti saan mi nga kabailan nga aramiden. Ngam daytoy man, Apo Dios, iti dawat mi tatang agsapa. Ituloy na kami nga punpunuan, babuan ti pan nakabalin mo. Ituloy na kami, Apo Dios, nga idalan, Apo nga agbiag ijay saom. Ituloy na kami nga ilid, ituloy na kami nga ikan iti interest, iti appetite, Apo, nga panagbasa, kan panagdengeg, panagmeditate kadagiti sasom. Gaputa, Apo, uray pay ni David, kunana, iti saom, idulin ko dito'y pusok tapudyak agbasulkin ka. Apo, kahit nga saon deta nagdakkel iti maaramidan ti saom iti biyag mi. Madan kami ti self-control, madan kami ti temperance, saan kami nga nalaka nga masulisog, iti anyaman, Apo, nga panulbog ti kabusor. Apo, tulungan na kami amin nga madanunan sa dinuman
sinuman nga madanuna na daytoy nga word casting Apo, daytoy online devotion mi Apo bendisyonam dagiti siya sinuman nga agdengeg. Ket iyeg mo kadakwada iti pan nakapabileg, iyeg mo kadakwada iti pan panagrangay iti na espirituan. Apo tapno uray kadi o Dios nga adu dagiti pagkurangan mi ma-overcome mi Apo. Mabaon iti tulong mo, Dios. Madan kami iti temperance, madan kami iti self-control, katapno iti kasta o Dios, adda Apo nga nabunga iti panagbiag mi kas anak mo. Madaydayaw ka, Apo, iturong mikin ka iti panagyaman, iti deto'y ngagsapa, iti nabiyag nga saom. Salamat, Apo, salamat iti panang isursurum kada kami iti inaldaw. Amin nga dayaw, gloria kin iti panagyaman, maiturong kin ka, gaputa deserve mo. Deto iti kararag ko, itinaga na sus nga pumi. Amen, amen. May the Lord bless us all kat dagiti taga church kat agkikita tayo manan no Rabi midweek service tayo. Madaydayaw niya po. God bless you and happy Wednesday to everyone. Bye-bye.